Ачасен интересӗсене хӳтӗлеме 2017-мӗш ҫулччен наци стратегине йышӑннӑ. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пыракан координаци канашлӑвӗнче яш-кӗрӗме вӑхӑтсӑр вилесрен упрамалли майсем пирки калаҫрӗҫ. Ку енӗпе ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен районсен тӗслӗхӗсемпе паллаштарчӗҫ. Наци стратегийӗпе килӗшӳллӗн ачасем пурнӑҫран вӑхӑтсӑр уйрӑлнине тишкермелле, ҫак кӑтартӑва пӗчӗклетме тӑрӑшмалла. Тин ҫеҫ ҫуралнӑ ачасен вилеслӗхӗ Раҫҫей Федерацийӗнчи ытти регионпа танлаштарсан Чӑваш Енри чи сахалли, Европа ҫӗршывӗсенчи шайри кӑтарту пирӗн патра. Анчах та ҫитӗнсе пыракансен хушшинче синкерлӗ вилекенсен йышӗ пӗчӗк мар. Ҫавнашкал тӗслӗхсене ытларах Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Улатӑр хулисенчи, Патӑрьел, Йӗпреҫ, Канаш, Шӑмӑршӑ районӗсенче шута илеҫҫӗ. Пӗлтӗр пурнӑҫран уйрӑлнӑ ачасен 41 процентне упраса хӑварма май пулнӑ. Ытларахӑшӗ аварире пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Ҫавӑн пекех вӗлернӗ, путнӑ, наркӑмӑшланнӑ, шӑнса вилнипе ҫыхӑннӑ тӗслӗхсем те йышлӑ. Ҫӗрпӳ районӗн наци стратегине пурнӑҫлас тӗлӗшпе лайӑх кӑтартусем. Садике черетре тӑракан ҫулталӑк ҫурӑчченхи ачасен йышӗ чакса пырать кунта, 125-ӗн пулнӑ. Иртнӗ вӗренӳ ҫулӗнче районти виҫӗ шкул спортзалне тӗпрен юсанӑ, ҫӗнӗ салтӑнмалли, ҫӑвӑнмалли пӳлӗмсем тунӑ. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсене пысӑк балл илекенсен йышӗ ӳснӗ. Ку программа ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланнине кӑтартакан тӗп хисеп. Эппин, тарӑн пӗлӳ илме майсем туса панӑ. Районти пилӗк шкулта апат-ҫимӗҫ блокне ҫӗнетнӗ. Ашшӗ-амӑш хӳттисӗр тӑрса юлнӑ ачасене ҫӗнӗ ҫемьесене вырнаҫтарассипе те кунта сахал мар ӗҫсем туса ирттернӗ. Пӗлтӗр 11 ачана усрава илнӗ, 122-шне опекӑна. Малашне те пултаруллӑ, спортпа туслӑ яш-кӗрӗме патшалӑх енчен пулӑшма палӑртнӑ. Ҫӗмӗрле районӗн ҫамрӑксене спортпа туслаштарас тӗлӗшпе кӑтартусем лайӑх. 14 ҫултан аслӑраххисен хушшинче 72 проценчӗ куллен сывлӑхне ҫирӗплетет. ГТО нормисене те ку тӑрӑхра пурӑнакан яш-кӗрӗм ӑнӑҫлӑ пурнӑҫлать. Наци стратегийӗпе килӗшӳллӗн ашшӗ-амӑш пур ҫӗрте тӑлӑх юлнисемпе, лайӑх ӗҫлекен педагогсемпе воспитательсене хавхалантарма палӑртнӑ ҫӗмӗрлесем. Регина Кубайкина, Родион Архипов, Сергей Рябчиков, Республика.